fallait la musique pour entrer en poésie. Je suis très heureuse de vous retrouver pour cette seconde séance autour des poétesses. Elles m'ont accompagnée, vous savez, au fil du printemps, de l'arrivée de l'été. Pour celles et ceux qui étaient là en février, vous vous souvenez, on était partis de loin, on était partis de Sappho. Plus loin encore, on était remonté jusqu'à Enheduanna, la première poétesse du monde. On avait découvert que c'était même le premier écrivain au monde, au cœur de l'Empire Soumer. On avait traversé les textes de l'italienne suicidée Antonia Pozzi, la Beat Generation de Sophie Podolsky. On avait plongé dans le grand maelstrom d'Emily Dickinson et à pic dans la beauté de Marina Tsvetaeva. On était aussi partis, je crois, à la rencontre de la poétesse disparue. Vous vous souvenez, Cesarea Tinarero, les détectives sauvages, Roberto Bolaño. On était partis sur cette traversée. Et ce soir encore, j'avoue, j'ai grand besoin de partir à la recherche de cet inconnu, de cet amour perdu, mythique. Alors on part. On suit les sirènes. On suit les sirènes vers des pays lointains, vers des pays inconnus, avec un paysage glacé, des forêts de bouleaux enveloppées de neige. C'est en remontant vers le cercle polaire qu'on découvre la langue mystérieuse d'Edith Södergran, poétesse finlandaise d'expression suédoise. Edith est une sirène venue du froid. Elle s'éteint dans sa 30e année de la tuberculose et sa vie fut toujours placée sous le signe de la disparition, celle de son père d'abord, puis l'annonce de la sienne. Et sa poésie nous parle du monde et de son miroir, d'un côté et de l'autre de la vie, d'un rivage à l'autre. Elle nous parle du pays qui n'existe pas. Je languis après le pays qui n'est pas, car tout ce qui est, je suis lasse de le vouloir. En runes d'argent, la lune me parle du pays qui n'est pas, le pays où chacun de nos souhaits se trouve miraculeusement exaucé. Le pays où tombent nos chaînes, le pays où nous venons, dans la rosée de la lune, rafraîchir notre front meurtri. Ma vie fut une brûlante illusion, mais il est une chose que j'ai découverte, une chose que j'ai vraiment conquise, le chemin du pays qui n'est pas. Dans le pays qui n'est pas, mon amour se promène, ceint d'une couronne étincelante. Qui est mon amour? Noir est la nuit, et les étoiles, en réponse, frémissent. Qui est mon amour? Quel est son nom? La voûte du ciel s'élève de plus en plus haute, et dans l'infini des brumes, ignorant la réponse, un enfant se noie. Plus haut que les cieux vient alors une réponse. Je suis celui que tu aimes et toujours aimeras. Aucun oiseau ne s'égare jusqu'à mon repère. Pas de noire hirondelle porteuse de nostalgie. Pas de blanche mouette présage de tempête. À l'ombre des rochers, ma sauvagerie aux aguets est prête à fuir au moindre frisson, au moindre pas. Ma félicité s'estompe et bleuit en silence. J'ai une porte pour chacun des 4 vents. Une porte d'or vers l'est, pour l'amour qui jamais n'arrive. Une porte pour le jour, une autre pour la mélancolie, une porte pour la mort. Elle reste toujours ouverte. Mon âme aime tant les pays étrangers qu'on
On dirait qu'elle n'a pas de patrie. Dans les pays lointains s'élèvent ces grandes pierres qui portent mes pensées. Allongée, nuit et jour, je pense à des choses qui ne sont jamais arrivées. Mes lèvres sont devenues braises. Je ne me rappelle plus quand elles ont commencé à brûler. À pied, il m'a fallu traverser le système solaire. Je m'imagine pur, quelque part dans l'espace, mon cœur est suspendu. Des étincelles en ruissellent, secouant l'air, jusqu'à d'autres cœurs illimités. Nous ferons pénitence dans les forêts solitaires. Nous allumerons des feux sur la lande, chacun le sien. Ne t'inquiète pas, il n'y a rien. Tout est comme tu vois. La forêt, la fumée, la fuite des rails. Quelque part là-bas dans un pays lointain. Il y a un ciel plus bleu et un mur couronné de roses. Ou un palmier et un vent plus doux et c'est tout. Il n'y a rien que la neige sur la branche du sapin. Autour de moi, les arbres de mon enfance s'exultent. Ô femme, l'herbe salue mon retour de pays étrangers. Je pose ma tête dans l'herbe, enfin chez moi. Maintenant, je tourne le dos à ce que j'ai vécu. Mes seuls compagnons seront la forêt, le rivage et le lac. Ma vie est devenue menaçante comme un ciel d'orage. Ma vie est devenue fausse comme un miroir d'eau. Ma vie danse sur la corde raide, très haut. Et je n'ose pas la regarder. Déjà, j'entends le choc du réel sur mes rêves. Fragiles. Fragiles. Tu cherchais une fleur et tu trouves un fruit. Tu cherchais une source Et tu trouves la mer. Tu cherchais une femme et tu trouves une âme. Tu es déçu. C'est une sorte de filiation secrète, la poésie. C'est une sorte de persistance quelque part, une forme de pays où réfugier son âme, où traverser les siècles, où partager les mémoires. Moi, je pense toujours à ce texte de l'Antiquité, les Énéades de Plotin. On nous dit que la musique, l'art, c'est un temple intérieur. Et que quand on contemple quelque chose, l'âme devient ce qu'elle contemple alors. Contemplons la beauté. Gagnons d'autres rivages, des steppes, la grande ville d'Odessa, la ville légende. Ici, une femme, Anna Akhmatova, et sa beauté légendaire. Anna Akhmatova et son grand requiem sur la terreur stalinienne vivra, comme ses compatriotes, amis et amoureux, Nicolas Goumiliev ou Ossip Mandelstam, de manière clandestine. Sa poésie circule en clandestine, sa poésie est interdite de publication pendant près de 30 ans, puis elle est censurée pour érotisme et mysticisme. Et assurément, Anna Akhmatova parle de l'âme et de l'amour avec héroïsme, avec érotisme et mysticisme.
Je t'avais été promise en un siècle lointain. Vers toi, je franchissais les mers, poussée par le destin. Et sans savoir ton nom, ni même à quoi tu ressemblais, comme l'aube surgit de la nuit, je te reconnaîtrai. Le soleil se lève, je chante l'amour. Au-dessus de moi, le ciel, dans mon cœur, ta voix. Je voudrais redevenir la fille de la mer, les pieds nus dans ses chaussures, chanter d'une voix qui tremble d'émotion, parce que nous avons vécu ensemble un instant de miracle, lorsque le jardin d'été, la lune a ressuscité, rose. Pourquoi te déguises-tu en vent, en pierre, en oiseau? Pourquoi me souris-tu du ciel comme un éclair inattendu? Ton signe est le soleil, le mien, la lune, mais nous vivons d'un seul amour. Comme sur le bord d'un nuage, je me rappelle tes paroles. Tes nuits sont claires plus que tes jours. Donc repoussés loin de la terre, nous allions haut comme des astres. Pas de désespoir, pas de honte. Ni maintenant, ni plus tard, ni alors. Mais vivant, les yeux grands ouverts. Tu entends comme je t'appelle. Les sons se perdent dans les terres, l'aube se déguise en ténèbres, dans un monde à jamais muet. Rien que de voix, ta voix, ma voix. L'entretien de la nuit s'est transformé en l'éclat léger d'arc-en-ciel croisé, comme du soleil dans le corps. C'est pourquoi c'est partout l'aube, je fais des miracles. C'est pourquoi.
Parle-moi doucement, sans voix, parle à mon âme. Le souffle appelle un souffle, et la flamme une flamme. Entre deux cœurs charmés, il faut peu de discours, comme à deux filets d'eau, peu de bruit dans leur cours. Ils dorment suspendus sous le même pouvoir, et si bien emmêlés qu'ils ne font qu'un miroir. On a si peu de temps à s'aimer sur la terre. Vous demandez si l'amour rend heureuse. Il le croyait, il le promet, croyez-le. Fût-ce un jour. Ah, pour un jour d'existence amoureuse, qui ne mourrait? La vie est dans l'amour. La vie est dans l'amour. Dans les miracles, à l'aube. Dans l'écoute silencieuse du chant de la lune, nous sommes arrivés en France. Avec les mots de Marceline Desbordes de Valmore, elle qui précède de peu les symbolistes, Rimbaud, Verlaine, Verlaine qui salue les formes nouvelles de la poétesse, d'ailleurs ces rythmes inusités, nouveaux, le vers de 11 pieds entre autres. Et avec Marceline, on prend conscience d'une chose rare et précieuse. C'est cette porte dérobée qu'ouvrent les femmes dans la poésie de l'autre côté de l'amour des hommes. Un amour magique, un peu comme un rythme nouveau, lui aussi, un rythme étrange, le rythme de deux cœurs qui battent en même temps, dans un même corps, un corps de femme. Marceline est une mère. C'est une mère qui perd 3 de ses 4 enfants, dont sa jeune fille, Ondine, poétesse, Ondine Desbordes Valmore, poétesse qui meurt elle aussi dans sa 30e année. Et Marceline devient une sorte d'un amour, une sorte d'allégorie de cet amour absolu, cet amour plus grand, cette femme, cette mère, cet oiseau qui chante, comme l'oiseau chante. Ma sœur, il est parti, ma sœur. Il m'abandonne. Je sais qu'il m'abandonne et j'attends et je meurs. Je meurs. Embrasse-moi, pleure pour moi. Pardonne. Je n'ai pas une larme. J'ai besoin de pleurs. Sais-tu ce qu'il m'a dit? Des reproches, des larmes. Il sait pleurer, ma sœur. Ô Dieu, que sur son front la tristesse a de charme, que j'aimais de ses yeux la brûlante douceur. Sa plainte m'accusait, le crime, je l'ignore. J'ai fait pour l'expliquer des efforts superflus, ces mots seuls m'ont frappé. Il me l'écrit encore. Je ne te verrai plus. Et je l'ai laissé fuir. Ma langue glacée a murmuré son nom qu'il n'a pas entendu. Et sans saisir sa main, ma main s'est avancée. Et mon dernier adieu dans les airs s'est perdu. Marceline reprend pour tous les séparés. N'écris pas. Je suis triste et je voudrais m'éteindre. Les beaux étés sans toi, c'est la nuit sans flambeau. J'ai refermé mes bras qui ne peuvent t'atteindre et frapper à mon cœur, c'est frapper au tombeau. N'écris pas. N'écris pas. N'écris pas. Je te crains. J'ai peur de ma mémoire. Elle a gardé ta voix qui m'appelle souvent. Au fond de ton absence, écouter que tu m'aimes, c'est entendre le ciel sans y monter jamais. N'écris pas. N'écris pas. Ces 2 mots que je n'ose plus lire, il semble que ta voix les répand sur mon cœur, que je les vois brûler à travers ton sourire.
Il semble qu'un baiser, les emprunts sur mon cœur, n'écrit pas. La poétesse d'Odessa. Anna Armatova parle aussi des nuits noires de l'absence. Anna nous parle tout doucement. Elle nous dit « Le cœur perd lentement mémoire du soleil. L'avenir en secret, je l'envoûte. Quand le soir est absolument bleu, le cœur perd lentement mémoire du soleil. Qu'est-ce qu'il y a? Du noir? Pourquoi es-tu parti? Je ne comprends pas. Demain matin, la lumière sera pleine de joie. Cette vie est brève. Sois sage, mon cœur, tu es à bout de force, tu bats plus sourdement. Tu sais, je l'ai lu quelque part, les âmes sont immortelles. L'entretien de la nuit s'est transformé en l'éclat léger d'arc-en-ciel croisé, comme du soleil dans le cœur. Voilà pourquoi c'est partout l'aube. Voilà pourquoi je fais des miracles. Voilà pourquoi. Je ne sais quel nigaud a prétendu que l'amour existe sur terre. Paresse, ennui, on y a cru, on en vit, on attend le rendez-vous, on craint la séparation, on chante des chansons d'amour. Voilà pourquoi on chante des chansons d'amour. J'avance nu, mes larmes puent, je me relève au levant. Un peu plus seul, ceux qui me veulent m'auront autant qu'avant. J'ai rien appris, rien chaque fois, sinon qu'on n'en meurt pas, sinon qu'on n'en meurt pas. C'est la nuit. Triste jour, on ne meurt plus d'amour. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus. Passe au travers, embrasse l'air, tu me vois devant. Passe l'attente, reste l'absente, passe-moi dedans. J'ai rien appris, rien chaque fois, sinon qu'on ne meurt pas, sinon qu'on n'en meurt pas.
de jour, on ne meurt plus d'amour. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus. Va si j'y suis, va si je fuis, toi qui essaies. Pleure et appelle, entre deux ciels, toi qui t'y ferais. J'ai rien appris, rien chaque fois, sinon qu'on n'en meurt pas, sinon qu'on n'en meurt pas. C'est la nuit, au triste jour, on ne meurt plus d'amour. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus d'amour, on ne meurt plus. On ne meurt plus d'amour. Voyons. Êtes-vous le genre de la maison? Venez-vous pour un œil de verre, de fausses dents, des béquilles, un crochet, un corset? Venez-vous pour une poitrine, un entrejambe en latex, des sutures bien visibles? Non, non. Alors, en quoi pouvons-nous vous aider? Cessez de pleurer. Ouvrez la main. Elle est vide. Elle est vide. Voici une main pour la remplir. Une main pour préparer le thé, soigner la migraine, faire tout ce que vous voudrez. Voulez-vous l'épouser? Voulez-vous l'épouser? C'est garanti à vie. Elle vous fermera les yeux le moment venu. Puis, le chagrin la désintégrera. Nous renouvelons nos stocks régulièrement. Mais, ma parole, vous êtes nue. Comment trouvez-vous ce costume? Il est sombre, un peu austère, mais il tombe bien. Voulez-vous l'épouser? Il est étanche, il résiste au choc, il résiste au feu, il résiste aux bombes. Croyez-moi, on vous enterrera dedans. Et il y a votre tête. Excusez-moi, mais elle est vide aussi. Je m'en vais vous arranger ça par ici. Mon chou, sortez du placard. Alors, qu'est-ce que vous dites de ça? C'est nu comme du papier pour l'instant, mais dans 25 ans, ce sera de l'argent. Dans 50 ans, de l'or. Une vraie poupée vivante. Vous pouvez vérifier. Ça coud. Ça fait à manger, et ça parle, et ça parle, et ça parle, et ça marche. Regardez, il ne lui manque rien. Vous avez un trou. Vous avez un trou, c'est une ventouse. Vous avez un œil, c'est une image. Mon garçon, c'est votre dernière chance. Voulez-vous l'épouser alors? Alors? Vous l'épousez? L'amour, l'altérité, l'autre, l'ailleurs, le dépaysement, le déplacement de soi. Oui, l'amour, c'est un voyage qui demande un courage inouï. Parfois, le courage brûle. Parfois, il détruit pierre à pierre. Vous savez, cet édifice, le temple intérieur dont parlait Plotin, oui. Alors, rassemblons le trésor, les mots de poésie, toutes ces voix qui parlent. Dans les voyages tempétueux de l'amour, il faut des sœurs, il faut des voix amies. Alors, on se balade
dans ses œuvres pour composer une sorte de fil, d'équilibriste, de funambule pour traverser la nuit noire comme celle de Sylvia Plath. On passe de l'autre côté de l'océan. C'est une jeune femme fragile, dont le mariage tumultueux avec le poète anglais Ted Hughes abîme le cœur, la santé mentale et physique. Sylvia Plath, c'est une jeune femme qui a perdu son père à l'âge de 8 ans et qui souffre de dépression, de troubles psychiques et qui construit un monde entre splendeur et désespoir, un monde où l'amour tue, où la beauté blesse, où la beauté brûle. Lettre d'amour. Pas facile de formuler ce que tu as changé pour moi. Si je suis en vie maintenant, j'étais morte alors. Bien que comme une pierre, sans que cela ne m'inquiète, je restais là sans bouger selon mon habitude. Ce n'était pas ça. Je dormais, disons, un serpent masqué parmi les roches noires, telle une roche noire se trouvant au milieu du hiatus blanc de l'hiver. Je brillais recouverte d'écailles de mica, me déroulais pour me déverser tel un fluide parmi les pattes d'oiseaux et les tiges des plantes. Je ne me suis pas trompée. Je t'ai reconnue aussitôt. L'arbre et la pierre scintillaient, il n'avait plus d'ombre. Je me suis déployée, étincelant comme du verre. J'ai commencé de bourgeonner tel un rameau de Mars. Un bras et puis une jambe, un bras et encore une jambe, de la pierre au nuage. Ainsi je me suis élevée. Maintenant, je ressemble à une sorte de Dieu. Je flotte à travers l'air, mon âme pour vêtement, aussi pur qu'un pain de glace. C'est un don. Dans le cœur noir, j'ouvre les yeux, dans le cœur noir, j'écoute de toutes mes forces. Je suis allée là-bas. Est-ce l'océan que tu entends en moi? L'amour est une ombre. Tes pleurs, tes mensonges ne sauraient le retenir. Écoute, ce sont ses sabots. Il s'est enfui comme un cheval. Voici la pluie et ce calme énorme est comme l'arsenic. J'ai subi les atrocités des couchers de soleil. Un vent d'une telle violence ne tergiverse pas. Il faut que je hurle. La lune non plus n'a pas de pitié. Sa splendeur me foudroie. Je la laisse partir, je la laisse partir. Combien tes mauvais rêves me possèdent, me ravissent. Je suis cette demeure hantée par un cri. La nuit, ça claque des ailes et part toute grive dehors chercher de quoi aimer. Des nuages passent et se volatilisent. Sont-ils les visages de l'amour, ces disparus livides? Est-ce pourquoi j'ai le cœur bouleversé? À l'horizon, toujours sur terre, déjà dans le soleil. À l'horizon, tes yeux se ferment. D'où ne vient-on pas? Pur. Mais qu'est-ce que ça veut dire? Le péché. Mon amour, toute la nuit, j'ai tremblé. Les draps pèsent comme une étreinte obscène. Je suis trop pure pour toi
et pour qui que ce soit, ton corps m'offense comme ce monde offense Dieu. Ma tête est une lune de papier japon, ma peau de l'or battu, infiniment raffiné, infiniment luxueux. Je suis, à moi seule, un immense camélia. Je crois que je vais me lever, je crois que je peux m'élever. Amour, moi, je suis une vierge de pure acétylène. J'ai mon escorte de roses, je suis épuisée. Je suis épuisée, il n'y a personne alentour. Le silence, la neige n'a pas de voix. Sylvia se suicide à l'âge de 30 ans, laissant 2 petits-enfants, Frida et Nicolas, des livres de poésie à la beauté fracassante. Comme un testament d'un monde à l'autre. Sylvia nous laisse aussi une dernière lettre. Je suis consciente qu'il y a une lâcheté en moi, un désir de baisser les bras. Si je pouvais étudier, lire, prendre plaisir à voir des gens de mon côté, son départ serait difficile, mais je ferais avec. Mais il y a ce satané froid glacial qui s'introduit de lui-même. Me voilà soudain agonisante, désespérée et pensant, oui, laissons-le se répandre dans toute la maison, prendre les enfants, que je meure et fin de l'histoire. Comment pourrais-je sortir de ce cycle effroyablement défaitiste et grandir ? Je sais que c'est impossible pour moi de compter sur un nouvel amour. Je suis incapable d'être moi-même et de m'aimer moi-même. Maintenant, les bébés pleurent, je dois les emmener au thé. Il y a des mots comme des sons. Il y a des poèmes sonores. Il y a des mots comme des voix qui chantent, comme des voix qui disent, parfois dans des langues indéchiffrables, parfois dans des langues crues comme des balles et argentées comme la lune. Il y a aussi les voix qui racontent nos mémoires, les voix qui racontent nos souvenirs. Et quand je pense à l'amour, je pense aux voix de celles qui m'accompagnent depuis l'enfance. Ces héroïnes, cette famille qui m'a avant tout autre parlé de l'amour, de la force de vie et du retour de l'espoir. Alors, j'écoute ces voix et je déchiffre à nouveau ces textes de poésie. Et j'y lis autre chose, je crois, ce lien spécifique des femmes à la terre, à la mer et au vivant
tout autour. Les femmes qui portent en elles cette espèce de mystère du double cœur et de la puissance de la vie, alors partant de l'amour, on a remonté ces souvenirs de femmes qui ont tissé mon histoire et funambule vers le fil, on est arrivé dans ce chant comme un écho du monde, à l'écoute du vivant, du monde, la planète. Il y a un mot très beau, c'est la cosmophonie ou la géophonie. Tous ces sons qui sont nos bandes originales de la vie, on les écoute dans la peau, dans les veines, dans les paupières, comme une sorte de synesthésie musicale. Un seul poème et peu importe la langue. Etel Adnan est une poétesse qui parle couramment et écrit en français, en anglais, en arabe, mais son œuvre est écrite dans la langue des tilleuls, de l'océan et des oiseaux. Etel Adnan est née à Beyrouth. Parfois, en lisant Etel, je me souviens de paysages que je n'ai jamais vus. Je me souviens de villes dans lesquelles je ne suis jamais allée, de parfums impossibles à dire et de voix très lointaines. Alors, on peut percevoir cette forme de beauté qu'on ne voit qu'une fois plongée dans le rêve. Autour des rochers, il y a de l'écume. Et le palmier est encerclé par le vent. J'ai l'univers pour obsession. Le soleil et la mer sont à jamais accouplés. J'avais les paupières lourdes, comme une arme posée sur la table. Il nous fallait revenir de l'école et nous fondre dans la mer. Il y avait chez moi des tempêtes terrifiantes. سعدت على شجرة الليمون لأمضي الليل مع عصافرها. Je suis montée dans le citronnier pour passer la nuit avec ces oiseaux. في ممارة بيروت المليئة بالاستياء صحراء السماء غيومها الكبار تجامد أقدامي تشققت شفاهي قلبي طاب ذهبيا. Dans les allées de Beyrouth chargées de chagrin, les grands nuages désertent le ciel. J'ai les pieds gelés, les lèvres gercées. Mon cœur est une boule d'or. Je laisse derrière moi mon corps endormi. Aux premières heures, nous buvons du café dans un bar sur la lune. Le soleil s'est obscurci 1 heure ce jour-là. Nous étions à la plage pour jouer avec les lucioles. La lumière était filtrée par les cils. عيونك مضاء مع الشمس ماتت العصافير. Tes yeux s'obscurcirent avec le soleil. La mort des oiseaux est advenue. Souviens-toi, je dis ton nom de ciel. Souviens-toi, je dis ton nom de pluie. Souviens-toi, j'entends ta solitude. Souviens-toi, la nuit t'a envahi. Souviens-toi. Ma mémoire déborde sur mes jours. Le soleil est tombé dans l'obscurité totale. Les étoiles ont pris le dessus. Le ciel est parsemé de milliards de fleurs. Le printemps est resté, dirait-on, avec nous pour toujours. Le vent est entré dans la cage d'escalier. Les feuilles de tilleul m'ont précédé. Elles m'ont parlé d'amour et de folie. Le vent accompagne son cheval. Une tempête suit.
Il traverse des vagues de nuages et loin du soleil, il atteint le paradis, un paradis de lumière. أناني أقف بين نهاية لأعرف إن كنت في هذا العالم أم أنا داخل مرآتي. Je me tiens entre deux infinis. Je ne sais pas si je suis dans ce monde ou dans son miroir. Des journées somptueuses ont précédé ma naissance, mais ma mémoire est un naufrage. À Damas, il y a très longtemps, les chevaux ont disparu, les oliviers ont trahi les tilleuls. La mémoire prend possession du corps brisé par la nuit. Mon cœur pleure le recul de l'amour, parce que le soleil nous disperse. Parce que le soleil nous disperse. Sur un mur béant, un adolescent a écrit en arabe: y a-t-il une vie avant la mort? هل هناك حياة قبل الموت؟ هل هناك حياة قبل الموت؟ Les mots devinrent mon paysage. C'est Etel Adnan qui nous le dit. Elle parle du chant de la terre qui martèle sa beauté sur nos seins. Aurions-nous dû quitter le ciel? Il faut parler. Il faut parler à son âme. Converser avec elle selon les mots d'Ethel. En écoutant, mon âme murmurait: je pressens la possibilité de cet amour immense, caché dans des mondes invisibles qui se dessinent au travers des mots, comme à travers la pluie d'été. يا روحي العزيزتي أسمعني. Chère âme, écoute-moi. Tu ne vis pas en moi, mais tout autour, dans un cercle, un nuage. Dors, auprès de moi, là où personne ne dort. Reste avec moi, un instant. Ne crie pas. Chère, suis-je seulement là parce que j'ai été? Parfois, la mer prend feu. Mon âme, la peine porte différents noms. Lequel veux-tu lui donner cette nuit? La mer et l'horizon font juste des vagues, mais l'horizon se déplace sur la mer. S'approcher du soleil, ça fait terriblement peur. Chère âme, suis-moi. Suis mon brouillard. Ciel brumeux. Ne crains pas. Ce matin où je me suis réveillée, suis ce chemin. Méfie-toi. Les années ont passé. Écoutez, esprit, océan sont partis pour ce lieu où il n'y a ni espace, ni trace. Ne t'en fais pas, mon amour. Le brouillard n'est ni signe,
ni message, rien qu'un nuage en partance. Personne n'est attendu en cette nuit d'obscurité. يا روحي لعزيزتي أسمعني. Mon âme, les nuits sont longues quand tu n'arrives pas à dormir. Oublie que tu habites mon corps. Essaye de trouver le sommeil. Ne t'inquiète pas. Assieds-toi, mon âme, je fermerai la porte. Il ne reste plus sur mon corps de feuilles que je puisse détacher. Tout est de si peu d'importance. Un désastre toujours. La vague qui vient. يا روحي لعزيزتي أسمعني. Mon âme, assieds-toi en face de moi. Assieds-toi. Nous sommes habitués à voir à travers le noir. Cette chose que je suis, chère âme, va se décomposer. Où iras-tu alors? Je veux t'emmener, mon âme, auprès des plus grands fleuves. Écoute. Le brouillard est en train d'arriver avec force. Et je ne vais pas revenir. Il pleut. L'océan est mon pays. Mon souffle est une marée. Ma peau est une frontière. L'amour ne meurt pas.
Merci. Merci infiniment d'avoir partagé cette traversée avec nous. Je remercie infiniment ces magnifiques oiseaux, personnages venus d'un autre monde qui m'ont accompagnée au piano et à tout le reste. Donia Beriri. Ma fidèle comparse, Chloé Robineau, Roby. La sirène venue du grand froid, Émilie d'Autricourt. Et ma rencontre de la Providence, une première pour cette lecture, Maud Lubeck. Merci beaucoup. Je vous dis un tout petit mot rapide. Donc, certains peut-être étaient déjà là en février sur le premier volet de ce cycle consacré aux poétesses. C'est un peu un travail d'archéologie comme ça, d'aller ressusciter, trouver, chercher des voix connues, des voix moins connues. C'est vrai que Edith Södergran, c'est très difficile à trouver, c'est très peu traduit, très épuisé, souvent dans les peu d'éditions qu'on a à l'heure actuelle. Donc c'est un travail qui me semble important. Et c'est vrai qu'en poursuivant mon travail d'écriture, j'ai trouvé que j'avais beaucoup plus effectivement d'hommes dans la bibliothèque et c'est eux qui m'ont amenée jusque-là. Et bien sûr, je suis grande lectrice de tous ces ouvrages magnifiques de Rimbaud à Maeterlinck, etc. Mais voilà, c'était important aussi pour moi de faire ce travail. Donc je vous remercie de m'accompagner. Et j'en profite pour vous dire que voilà, il y a une sorte aussi de grand maelstrom musical de plein de pièces qui viennent de tout un tas de projets, dont certains morceaux d'un travail en cours avec un monsieur immense qui me fait l'honneur d'être là d'ailleurs ce soir, le poète Zeno Bianu. Voilà, et on travaille sur énormément de ces textes absolument magnifiques que je vous recommande. Et voilà, c'est un travail qui sera présenté bientôt, la saison prochaine. Je le remercie de m'autoriser à suivre son chemin. Et un grand merci à la Maison de la Poésie qui fait un travail absolument inouï. Donc voilà, toute cette équipe technique fantastique, notamment bien sûr Lénie au son qui m'accompagne maintenant tout le temps. Merci mille fois. Patrick, que j'ai rencontré aujourd'hui et qui a fait qui a monté un spectacle en une journée, c'est admirable pour ses lumières. Merci mille fois. Et bien sûr, Olivier Chaudançon, bien sûr, et tout le reste de l'équipe, ça me touche beaucoup parce que j'avais 14 ans, j'envoyais des manuscrits à des maisons de trucs à compte d'auteur et l'endroit où je venais le plus à l'époque déjà, c'était la Maison de la Poésie. Alors c'est une grande fierté d'être là. Je vous remercie encore. Merci beaucoup.